Igihugu c'Uburundi kirafise imbonakazoza y'igihugu cifashe mu mwaka wa 2040 n'igihugu giteye imbere mu mwaka wa 2060. Kukaba nkako rero, kugira ngo iyo mbonakazoza ishuke ko nk'uko bivugwa n'umushikiranganji muvyo harimwo ikiga ca leta ni Audace Niyonzima, igihugu canke leta y'u Burundi ikeneye amafaranga atari make. Ayo mafaranga akaba yababa 86,000 vy'amamiliyari y'amarundi. Uko biri kose rero, nkuko bimenyeshwa n'uno mushikiranganji Audace Niyonzima, ayo mafaranga akaba yitezwe ko ashobora kuzoshikwako, kuko na cane cane ko bizova mu bisata bitandukanye, kazova mu bisata bitandukanye, ihaba mbere no n'abafasha igihugu. Uko boneka nuko biteze ko igisata c'amutoza amakori kizokwinza amahera atari makeyi, mugabo kandi amahera yandi akava mu bashobora kuza gushikira mu mugambi, bico bita les donateurs mu kinyamazuru. Ambavu y'ibyo rero, n'abandi rero abafatanyabikorwa ba mwiterambere rya leta y'u Burundi, ntashira inyuma kandi ibijanye n'abanyamitahe, abagwizatunga mvamakungu cyangwa mu gihugu bashobora gukora ibikorwa by'iterambere byotuma ayo mafaranga yegeranywa. Umuntu rero akaca yibaza yuko mbega mu by'ukuri uko byiyumvirwa bizogenda uko. Mugabo ibyo byose ni iciyumviro ciza canke n'ingendo nziza y'ibiharuro mfatirwako byashikirizwa n'uno mushikiranganji mu vyo harimwo ikiga ca leta Audace Niyonzima, ku bijanye n'uburyo bukenewe kw'iyo mbona kazoza y'igihugu y'2040 igihugu cifashe n'2060 igihugu giteye imbere. Ibyo amafaranga rero arenga gatoyi 85,000 vy'amamiliyari y'amarundi akaba ariyo akenewe. Mu Burundi nyene, hariya mu bushikiranganji mu byo bujejwe harimwo ugwaruka, inkino, imico kama, mbeka mbere n'iyinjira n'imigabo n'imigambi y'injira y'u Burundi mu karere ka Afrika y'ubuseruko, bwaratunganije ihiganwa mu gisagara ca Bujumbura, ni mu ry'imisi 3 ku magezo 22, 23 na 24 zuwa kuno kwezi kwa 11 mu gisagara ca Bujumbura, aho ubwo bushikiranganji bufatikanije n'ishirahamwe rijejwe koga, gishamwe ry'abozi koga, natation mu kinyamazuru murantunga, Fédération Burundaise de Natation. Iyo higanwa rero ry'akarere ryabaye inshuro rya mbere ribaye hano mu gihugu cacu ciza c'u Burundi. Uko biboneka rero nuko hari ibihugu bitari bike by'akarere ka Afrika y'ubuseruko vyitabiriye iryo higanwa. Twavuga nk'igihugu ca Kenya. Hambavu y'u Burundi hari igihugu ca Kenya, hariho Sudan, Uganda eka na Tanzania. Ibyo bihugu byose bikaba vyitabiye iryo higanwa. Mu ijambo rero yashikije ku iryo higanwa ni Riziki Jacob, umunyamabanga ntayegayezwa mu bushikiranganji bw'inkino, imico kama n'ugwaruka, mbere najejwe n'imigabo n'imigambi y'injira ry'u Burundi mu karere ka Afrika y'ubuseruko. Riziki rero Jacob yamenyesheje neza ko leta y'u Burundi ishigikiye ugwaruka na cyane cyane iterambere ryago, eka mbere no kukuza ingabirano zitandukanye rusanzwe rufise, eka mbere mu no gushigikira k'urwo gwaruka nyene gwitabira amahiganwa, yaba ku rwego rw'igihugu canke mu rwego rw'akarere canke mu rwego mpuzamakungu. Muri leta ya ya Kongo haramaze imisi hariho intureka mbere no kutumvikana gufatiye ku mugambi wa leta wo guhindura ibwirizwa shingiro, zimwe mu ngingo zigizwe ibwirizwa shingiro. Nkuko yabishikirije rero i Lubumbashi, Felix Antoine Tshisekedi Chilombo, mukuru w'igihugu ca leta ya Demokarasi ya Kongo, yamenyesheje neza ko imwe mu ngingo canke mu mvo zatumye hiyumvirwa guhindura ibwirizwa shingiro, umugambi utekanije mu mwaka wa 2025, ni ingingo y'217 ngo yerekeye uko. Ko Leta Iharanira ya Kongo yubatse ko ishobora kwiyunga cyangwa kwifatanya n'ibihugu bibanyi canke n'ayandi mareta ku mvo z'ubucuti n'imigenderanire. Uko biri kose, abagize leta ya Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, hari bamwe bashigikiye uwo mugambi. Mugabo rero abatavuga rumwe na leta, aha twovuga nka Martin Fayulu canke uno Moise Katumbi Chapwe n'abandi nka Jean Pierre Bemba n'abandi, bobo bakarahira bakarengwa yuko batarota bemera ko Leta Iharanira Demokarasi ya Kongo ija mw'uwo mugambi wo guhinyanyura iyo ngingo ya 217, bakanavuga yuko iyo ngingo coba ari icitwazo, ahubwo boba ko hari ibindi bagomba gusimbirako, na cyane cyane ngo nk'ibijanye ngo no guhindura ibiringo by'umukuru w'igihugu. Ko biri kose rero, abakurikirana hafi amakuru ya Leta Iharanira Demokarasi ya Kongo banavuga kandi neza ko hambavu iyo ngingo na 17, hatekanywa kandi ko hoca hinyanyurwa ingene igihugu ca Leta Iharanira Demokarasi ya Kongo coba ico bita mu kinyamazuru État fédéral, bikaboneka neza yuko mbere gisanzwe ari kinini, gifise n'intara nyinshi zirenga 20. Mugabo umugambi mushasha rero ukaba uteganya guca batunganya igihugu ca Leta Iharanira ya Kongo mu bice, mu ntara 11 gusa, zizoba zitwa amareta. Aho no twovuga ko ari nka État ya Equateur, État bita Oriental, État bita Nord Kivu na leta bita Sud Kivu, leta ya Manyema, leta ya Kasai Oriental, leta ya Kasai Occidental, leta ya Bandundu na leta ya Katanga. Uko biri kose kandi, nkuko bivugwa n'aba n'abandi bakurikirana hafi ibijanye na politike ngaho muri Leta Iharanira ya Kongo, nuko mwiga uwo mugambi w'ihindurwa w'ibwirizwa shingiro, neza na neza n'igitigiri cy'abashikiranganji coca kigabanuka, hakaba abashikiranganji 15 gusa, nayo igitigiri c'abasenateur n'abakenguzamateka bakaba 50, abashinga amateka nabo ku rwego rw'igihugu bagaca baba 150 gusa. Hanyuma ico gihe ngo ni ururimi rw'Icongereza ngo goca rwinjira mu mugambi w'indimi zemewe gukoreshwa ngaho muri Leta Demokarasi ya Kongo, ico bita langue officielle. Ikindi ngo bateganya nuko bifuza ko ubuhojojo bw'imigambwe buboneka ngaho muri Leta Iharanira Demokarasi ya Kongo ngo bwoca bugabanuka, hagasigara ngo imigambwe ibiri gusa. Nayo rero ngo manda y'umukuru w'igihugu nayo igaca ihinyanyurwa, ikava ku myaka 4 ikaja kuyirenga. Hari bamwe bavuga ko yoba 8, abandi 7, abandi bakavuga ko ishobora ku 10. Uko biri kose rero, ibya Leta Iharanira ya Kongo mu mugambi w'ihindurwa shingiro ntibyoroshe, kuko abatavuga rumwe na leta na cyane cyane baraciye batanga kuvyiyamiriza. Mbere bamwe bamwe baratangura kuja mu myiyerekano, igipolisi kitihanganiye, kuko hari bamwe bafashwe baratabwa muri yompi mu nyuma, mbere ntiboroherwa. Uko biri kose rero, reka twizere neza yuko inama isumba ingingo, kuja inama n'ingingo, reka mbere bigira inama bigira Imana, bizotuma bano Banyekongo bacika ku cifuzo, ku mwumvikano uhurizako na benshi, gutyo Leta ya Demokarasi ya Kongo ikaguma mu mutekano urama, umutekano ntangere.